Tiprasa! Chwng chini Tripura hani bwsarok chini hukumu, mukumu tei laibumano twiwi phai tongo. Chwng bosong kaisa hwnjak phano, omoni bisingono bedek kwbangma khakjak tongo. O bosongni joto bedekni sinimung tei juda juda raida tongo. Hai phano chwng thansa kheno tonglaio. Tiprasa! Agartalar malik! Tiprasa! Tiprasa! Tripurar malik! Tiprasa! Chwngno naikolnai chini bubagrani nuyungma bo chwng bai aswk hakchalya. Bubagra Birendra Kishore ni sajla, Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya, bisi 1900 o achaikha. Chwrai phuruni simi no bo rwngswrwngmao belai saktharjak. Rwngswrwngmani yagulo Isiri Kanchan Prabha Devi bai bo kaijakha. Hai phano bini aphani thwima yagulo 16 bisiono hani naikolphangni bagwi barja nahana nangkha. Bini naikolmungni bisingtwi kwbangma samungrok tangjakkha. Aboni bisingo wngkha khulumnok, rwngnok tei Tipra hani puila airport tei agulino bo songchakha. Obo hai kheno Twijilikma nuyungbo bini naikolmani bisingtwino snamjakkha. Nobel Laureate Rabindranath Tagore tei scientist Jagadish Chandra Bose songno bo chini bubagra chubakha. Bisi 1941 tei 1946 o Noakhali tei Dhaka o choba nangphuru bubagra chukyarokno Tripura hao nokthai tei chubachu rwkha. Chini bubagra phatar hasteo thangwi kubun kubun naikolphangrok bai bo malaikha. London ni puila khulumnok Gaudiya Mission bo chini bubagrani naikolmung bai no snamjakkha. A jorao no kubuni bosongni bororok chini hao kwbang khe haplaimani nugwi bubagra uanamao kwlaikha. Chwngno kati rwna bagwi bubagra hani phan rwnani bagwi uansukha. Abono twi uansugwi tongphuru-no chini bubagra swngchar yakarwi thangkha. Tripura joined India 15 of October 1949. So, after the attainment of independence of India, where we were majority and we became drastically minority on our own soil, So then we had very little hope for our future survival. We wanted some safeguards so that our lands should not be taken away by people those are coming from the then East Pakistan, now Bangladesh. Leads to approximately 10 million people fleeing East Pakistan and taking refuge in the neighboring Indian states of West Bengal, Bihar, Assam, Meghalaya, and Tripura. A jorao chini hani sengkrak wngwi bacha phaikha Nagendra Jamatia, Drao Kumar Reang, Shyamacharan Tripura tei Bijoy Kumar Hrangkhawl. Borok joto thansa khe chini bagwi kwbangma choba khlaikha, tei chwngno accord khai kwplai khaikha. Because of appearance of our beloved Maharaj Pradyot Kishore Debbarma, we, all the regional parties came together to join this Tipra Motha. हम दफा को सामने रख के अपना तिपरासा को कुछ देना चाहता है। तो महाराजा बीर विक्रम का नाती हूं मैं, मैं अपना तिपरासा को धोखा नहीं दे सकता। मैं आपको एक अच्छा अच्छा कल देना चाहता हूं। It will be something that Maharaja Bir Bikram had thought long time ago. Belai belai hambai. Our hope, our future, bo wngkha chini bubagra. O short film naimani ulo jotoni mokolo muktwi klai paikha. Hai phano tai waisa chwng khorang tisawi bubagra ayuk lokthung hwnlainai. Tabuk bubagra kok narwknani swkang Manik chini bwskango phaiwi khorang kwchang bai gan rwchabwi khwnarinai. Joto pal baksa khe khorang tisa de Kanchanpurni Malik.